Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, Malaysiar diyán lamba lamba hóbor loiyóre aigiyí, aññí zeddúr fari eddúr baçí mazé buzábolla kucíc goríyum. Aziya tarík óilde 14 tarík, 8 mac, 2024, din óilde buidbar. Foóila cúruttu hóbor ziyán asé yían Malaysiar Melakáttu pablicc óiye dé endilla hóbor. Malaysiar Melakár emigreconor torfóttu 30wá hañsé hañsé baád decíta maincóre basai loiyé, en hoiyóre leikké. Te iín hondilla manúic en hoddé hoilé ze tarár niki ham horos sára, endilla 15 din hañsé hañsé, endilla ekkán gór hoilé hoó, ze honó kessú kamara hoilé hoó, 15 din hañsé hañsé ítararé ekkán baçí mikká kuthá haittá zagar mazé eriya, mani thalaiyóre raikké. Te yar baade aró tolottu lekédde zibá Pangara Immigration Melaka, zibár nam óilde Anirwan Fauzi Muhammad Aini hoiyóre íbar torfóttu hoódde. Ítarar torfóttu bóle ze thaimor mazé sek goittó giyé dé asé, é thaimor mazé mani ítara taajub óiye, kiyólla hoddé hoilé ze taráre niki endilla ekkán zagar mazé raikké haittá haçi goríyoré, buijjóniya, ar zaga ziyán asé yían becá becí foñsora yó. Buijjóno ziya? Yar baade ar ítara zibá niki operecon sola cúru goijjé dé asé, íba óilde bóle endilla biínnar thaim 10 baze 30 minithottu dóra dóriyoré, endilla mani ki nohó, tarfoddin biínna 2 baze foijjonto eriya, buijjóne? Endilla 17wá hañsé hañsé Malaysiar emigraconor pagawai ókkol miliyóre ar zaga yíanor babote malumat fai baade operecon solaibólla giyé dé awam pablikor torfóttu en hoiyóre leikké. Ar ítara zibá niki operecon solaibólla giyé dé asé zaga yíanor mazé, asolor mazé ítara giyé dé zaga yíanor mazé ziín niki baád decíta becá becí manúic ókkol asé, táke ham horos goré, ítara ki sóiyi kanuni uore táke náki golti hísafe táke yían sek goittó giyé dé eçé mamala yían luwat faiyé dé en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade aró tolottu hoódde ze thaimor mazé bóle ítara mani operecon solaitó giyé dé asé zaga yíanor mazé ziín niki hamwala manúic luwat faiyé dé asé 30 zon hañsé hañsé, ítara bekkún mani gúmor mazé asé. Buijjóne, bekkún dóro gorí gúm giyé, ítara giyé dé thaimor mazé ítara honókiyé hoói nofaré, ze thaimor mazé ítara zai baade uçó uçó hoiyóre dhahai diyé, é thaimor mazé mani ki nohó, moc íine hoói faijjé dé, ítara mani emigraconor torfóttu operecon solaibólla giyé dé yían. Ar éçe zeddún niki manúic basai loiyé hoóidde asé yá, haittá haçi gorí uggúa kamarar mazé raikké dé iín, iín bekkúnottu dokument sek goijjé ar bóle ekzonottú no dokument luwat nofa, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade aró tolottu hoódde emigraconor torfóttu tahakikat gorí baade luwat faiyé, mani eçé moc ziín niki asé dé asé, ítarattú ek lombor mazé dokument nái. Ar ítara ze zagar mazé táke dé asé yían becá becí haittá haçi foñsarar mazé táke. Ar mani haittá haçi goríyoré táke, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ar zibá emigraconor boro asé dé asé, tañre hoódde Anirwan Fauzi en hoódde baçí maziya. Ítarar torfóttu moc íinor hañsé sual goijjé bóle, sual gorí baade hoiyé dé añáráre ham dibo hoiyóre hoódde uggúa bose ainné eçé. Te aziya hoódde 15 din hañsé hañsé añáráre zaga yíanor mazé haittá haçi goríyoré endilla gorí raikké dé, añáráre ham horos sára kessú sára, en hoiyóre hóbor, mani ítara eçé midiyare zanaiyé, emigraconor torfóttu eriya. Yar baade ar ítarar ziín niki hamor bos hoilé hoó, yáto majikan hoilé hoó, ítarar uore endilla diyán hañsé hañsé endilla mani samanor habos nelaiyé, saman hoilé mani zoribanar habos eriya notis, buijjóne? Yar baade ítarar torfóttu endilla aró sidá operecon ókkol solaiyé zaga yíanor mazé, aró dhoilla borilla zaga ókkolor mazé baád decíta maincór hañsé, ziyán niki Malaysiar Melaka Tenga hoiyóre asé dé asé yíanot, baade Jasinot, Alor Gajar mazé, buijjóniya? Te iín baade ítara sek gorí baade bout decíta hodún manúic ókkol luwat faiyé dé asé, ar sek goijjé dé yíanor mazé garí gura dúwe dúwa maincé uggúa garí dúwe dé duanor mazé, yar baade manúic ókkole bára gorí táke dé rum, gór ókkolor mazé, yar baade endilla kessú bilding wagaira banai dé zaga ókkolor mazé, yó en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade ar eçé zeggún niki manúic ókkol sek goijjé dé asé, luwat faiyé dé asé, dóijje dé asé, Bangladecítta, Pakistan, Indonesia, Myanmar, Nepalor. Yar baade eçé total bekkúne ítara 8500 maincóre luwat faiyé, ziínor mazé niki 60 hañsé hañsé baád decíta manúic bekanuni. Toi ze tarár boc óilde 50 bosórttu dóra dóriyoré 40 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi ítara ziín niki dokument sára luwat faiyé dé asé, moc íinoré giraftar goijjé dé eriya bekkúnoré, buijjóne? Ar eçé ziín niki hodún uggúa kamarar mazé ítara haittá haçi goríyoré thalai raikké hoódde asé, 30 sówa manúic, íin bekkún Bangladecítta, ítarar ekzonottúno dhokument nái. Yárbaade ar kessú añárar Myanmaroró asé ódode, zetarattúno ódode dhokument nái, Bangla loiré miyaiya zuaiya asé deri éçe. Te yárbaade aró kessú Nepalor, Indonesiar, buijjó niya, Pakistanor, endilla luwat faiyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké, lamba gorí leikké de asé, onoráre aññí eddúr buzái dilam. Yárbaade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Kuala Terengganottú pablic óiye. Eçé hóboror mazé leikké de, endilla Terengganor uggúa immigrationor boro, zibá niki Timbalan Pangara immigration nigiri Terengganu eriya, zibár nam óilde Mat Amin Hasan hoiyére nam. Tañr torfóttu hoódde, ítarar torfóttu uggúa operation solaiye, operation solaiye de, ziyán niki Hulu Terengganu asé, baade Dungun asé, zaga íinor mazé. Toi íinor mazé solaiye de íba operation solaiye de, raitor 8ttú dóra dóriyoré, endilla fuañitta 6 baze foijjonto solaiye, ziínor mazé niki endilla nouwan hañsé hañsé gór-duar duandar raikké ki óibo de eriya, ítara operation solaiye, mani cápa solaiye. Ziínor mazé niki total 53 baade ictá maincóre ítara giraftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yárbaade aró torottu sáf gorí leikké de, ziín niki manúic ókkol ítara dóijje de asé, íin óilde Indonesiar, Myanmaror, baade Bangladecor, Thailandor. Ítarar boyos óilde 20 bosórottú dóra dóri 52 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Eçé ziín manúic dóijje de asé, eçé bútore kessú maincóttu luumar dhokument nái de yíanolla bóliyoré dóijje. Ar kessú maincóre dóijje de Malaysia decót aibár cómot ze dhokument loi aileyó ítarar dhokumentor miyad giyé goi, expire ói giyé goi, mani bec thaim foijjonto táki giyé goi yíanolla bóliyoré dóijje, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yárbaade eçé ziín manúic dóijje de asé íin, ziyán niki Kampung Landas hoiyóre asé de asé, yíanottú kessú dóijje, Ajil hoóde ziyán asé, yíanottú kessú dóijje. Yárbaade ar ziyán niki Kampung Semua hoiyóre ziyán asé, yíanottú kessú. Yárbaade ar kessú maincóre dóijje de ziyán niki Kuala Jengai hoi asé, yárbaade ar ziyán niki Kampung Pasir Raja hoiyóre asé, Dungunot eriya, buijjó né? Toi íin zaga íinottú dóijje diya. Toi íin baade yó bóle endilla immigrationor torfóttu duwá Malaysiar decítta maincóre yó giraftar goijjé. Ze duwá Malaysiar decítta maincóre giraftar goijjé de asé, ítararé kiyólla dóijje de hoddé hoilé, endilla baár decítta bekanuni manúic ókkolóre raikké de yíanolla bóliyoré. Buijjó né? Ar ítarar duní zonor boyos óilde 33 bosór ezzon, ar ezzon óilde 60 bosór eriya, buijjó né? Toi ítararé mani Malaysiar immigrationor kanun mutabek ítarar uore yó action lowa zaibo, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ar Malaysiar immigrationor torfóttu endilla mani ítararé dhahaibo, ziyán niki immigrationor bálai asé de asé eriya Terengganor mazé, mani ki nohó ítarar uore kanuni karwai goríbolla. Bolke Malaysiar kanun mutabek ítara duní zonor uore Malaysiar ringgit thiañ 50,000 thiañ hañsé hañsé zoribana ait fare, kiyólla hoddé hoilé baár decítta bekanuni dhokument sára manúic ókkolóre raikké de yíanolla bóli. Eçé raikké hoiyé wa, raikké óite fare, ham diyé de óit fare, yáto gór-duar bára diyé de óit fare, ze honó kessú óit fare, eçé raikké hoiyóre mani ki nohó ítara leikké de wa. Te háire acá gorír buzí faijjó bái inol, diyan óilde Malaysiar Melakkarar de Terengganor hóbor eriya, aró lamba cúra, aró bodhile hóbor hóbori asé, baçí baçí hóbor hóbori oinno zagar mazé ítara operation ókkol solai de endilla. Te aññí e diyan inor mazé céc gorí dir. Te hás gorí oré endilla aró beca beci hóbor ókkol asé de asé oinno oinno zaga ókkolor. E decítta maincóre report zanaile hókumotoré ítara zaiyóre operation ókkol sola de eriya. Te ítara operation sola de inor wajá asé, baár decítta maincé táki no zane, especially añárar decór fosimor gán ar de fukor gánor manúic ókkol eriya, buijjó né? Ziyót zade asé, yían mazé ek motat tabahi ói zagói wa. Te e decítta maincóttu bordac no óile ar report zanaile, te zaiyóre operation sola deri. Te etolla oinno decór mazé zadde no hoddé hoilé e decór kanun ziyán asé de asé, yían mani solon beci zoruri. Ar e decór maincór loi biyadofi no de, aif no fade, endilla gorí solon beci zoruri. Buijjó niya, ze honó zagat e decítta manúic ók, tuáñr góror dháke ók, yáto tuñí ham hóros goró de zaga yíanor manúic ók, ze honó zagat, buijjó né? Maincók gó hodúa, beci hástire mithaiyóre sobor goríyóre sola foribó. Háir hotá, nosiyót lamba ói zargói, eddúr mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum.